2021 чыл Хакасияда алыптығ нымах чылы тіп чарлал парған. Ана ол правительство туразында чарыдығлығ пастағы хакас сӧстікті тимнеен кізілерге алғыстас сӧстерінең азылды. Пу сӧстікті тимнеер тоғыс 1990 чыллардох пасталған. Аны сығарыбызар чарадығ хакас чонының 13-ҷі съездінде алылған. Амды ол чардыхти толдырыл парды. Пастағы томға 5000 артинаң сӧс киріл парған. Оларны чыып, чарыдып айғасхан улусха республика пазы алғыстас пічіктерін читірген. Клара Николаевна Бурнакова, редактор, Москвада, ол анда даа чуртап, ол піске полысча, прай редактировать полған пу ӱн словарьды. Аннаңар ағаа алғыс, ағаа пӱӱн пічік пирілген, ниме, «История древней Хакасии», учебно-пособный сыйых. Аннаңар піс аны ызыбызыбыс, ағаа улуғ алғыс. Сынап та пу словарь пӱӱнгі кӱнде прай школаларға тарал парған, улуғ алғыс читірче пістің ӱгретчілер, ол туза полар олғаннарға. Олғаннарға ла нимес, республиканың прай чуртағҷыларына чарыдығлығ сӧстік улуғ туза ағылар. Чон аны посха тузаланарға сатып аларға итче. Книга издательствозынзар андағ сурыныстар кӧп кірче. Аннаңар 50 дее экземпляр хоза сығарыбызарға чӧп пирілген. Ол улуғ аалҷыларға чапсых сыйых полар. Сӧстік істі тастынаң чахсы тимнел парған. Редакторлар, корректорлар, прай дизайн, прай пісте полған, вёрстка, прай пісте полған. Аннаңар тоғыс кӧп иділген. Пір-ікі айға піс ол нимені идерге кирек полғабыс. Аннаңар хараа кӱнӧрте, ниме, позырахта, тынағ чох, прайзы тоғынғабыс иди. И кӧргенде, піди сынап та ол тастынаң уғаа кӧрік пол парды, я. А хай пірее таңмаларны анда тап пирген піске Игорь Леонидович Кызласов, ниме, алтын букваларны, алтын нимедең иділген нимедең. Пістің дизайнерлер, Вячеслав Михайлович, піс анда группалардаң чарыл. Пір команда чылап тоғынғанда, ол иди иптіг, чахсы, чахсы кӧрімніг сых парды. Амды аның ікінҷі чардығын ипти-тапти тимнеп толдыразынаң чыыбызар пӧгін турғызылча. Че ол улуғ тоғысты толдырарға кӧп кӱс паза тус кирек. Аны ХакНИИЯЛИ-ның тіл секторына хоза хабазығ чох пу чыл тоозылғанҷа толдырыбызарға сидік полар. Республика пазы штатты алғыдарға тимде. Хоза кізілер пирілзе, штаттар пирілзе, я, анзы уғаа чахсы полар. Анзы тоғысты чахсыландырарға, паза тирең, тың маңзыта нимес, я, тоғынар оңдай полар анзынаңар. Аннаңар анзы кӧрілче. Ирткен чыл піс институтта хакас тілінің пӧлиинде пӧгін турған сӧстік тимнеер ӧме тӧстирге, анзы пӱӱнгі кӱнге читіре піс андағ оңдай чоғыл пока. Аннаңар ол сурығ пӧгіл парза, піс уғаа ӧрінерҷікпіс, я. Сӧстіктер пістің амда итчең уғаа кӧп. Хакасиядағы істезіг институдының чыындызында чарыхха сығарылбаан 200 азыра алыптығ нымах чатча. Оларны хайраллап хобырарға ӧнетін тиріг кирек. Мында ідӧк республика пазының хабазиина ізенерге чарир, ол пічіктер тимнирге чахаан. Чыылысхан чонға Хакасияның саблығ артизі Ираида Ахпашева аарлығ сыйых ит пирген. Ол Семён Кадышевтің тахпағын толдырған. Ана піди алыптығ нымах чылы Хакасияда азыл парды.